Mae marchnad hendi gwyn yn bwysig I fi. Wa, wa. Gwerthwyr profiadol sydd yn gwasanaethu. Wa, wa. Bwtsiwriaid sydd rhaid ei denu I ddod. Wa, wa. Cryfau y farchnad leol, dyna yw'r nod. Mae gen I wartheg a llysigno a busech I tew. Llon penwyn a defyd sydd yn edrych yn olew. Os dewch chi I fideo, bydd na farchnag deg I mawr. Prynwyr a gwerthwyr gyda'n gilydd fyd a hwn I yn mawr. Mae'r archfarchnad oedd yn ei crogi mae'n siŵr. Wa'r wa'r. Rhaid safio'r mard leol rhag boddi dan dŵr. Wa'r wa'r. Bwtsiwriaid lleol yw yr ateb mae'n saff. Wa'r wa'r. Cefnogwch gyrch lleol, diwydiant cemblad. Mae gen I wartheg a llysigno a busnech I tew. Llon penowyn a defaid sydd yn edrych yn golew. Os dewch chi y fideo, bydd na farchnag deg I naw. Rhyngwyr a gwerthwyr gyda'r gilydd, fyd y môr I yn fawr.